Me wehe, koirā te whakahau a te Toihau o Ngāti Kahungunu ki ngā tumuaki o te Rōpū Tōrangapū Māori. Hei tā Ngāhiwi Tōmoana tētahi o ngā tino kaitautoko i te rōpū, e kore e ea ngā hiahia o te iwi Māori i te pire hou a te kāwanatanga mō te hokotanga o ngā rawa hinonga. He kaitaunaki tūturu a Ngāhiwi Tomoana ki a Pita Sharples mai anō. Ko tana āki i te rā nei, E Pita, e puta! Pāpōuri mātou ki tōna whakaaetanga kia hoki whakamuri mai tōna wero ki te kāwanatanga. Koinei te tū mārō a ngā kaiārahi takirua i whakapuakihia i tērā marama. So it's got to apply to the whole deal and not just to some aspects of the of the sale. The Māori Party will have to consider its position with the government. Nā whai anō ko te tono whakahē a te Pāti Māori ki te kāwanatanga, e meatia ana me hāngai te herenga tiriti ki ngā kaipupuri hea katoa. Huri tonu mai ki te rā nei kua ngohe haere te tū. Our thing was for the treaty, always has been, and the treaty's in there so that's real good. Tērā tērā kōrero he ai ki te kaiārahi o te Rōpū Mana, a Hone Harawira. Taku hoki mahara atu ki te wā o te takutai moana, ko kaha rawa te kōrero, engari ka noho tonu. Pēnei anō ki tēnei wā. Nō reira, ka noho anō ko ngā hapa a te Pāti Māori hei papa mō ngā whiu kōrero a te āpitihana. Heoi, i te mutunga o te rā, mai anō ngā nama tautoko i a Nāhinara hei whakatutuki i tā rātou ture hoko rawa hou. Me te āhua nei, kua taka anō ngā auē a ngā iwi ki runga taringa kōhatu. They seem happy with it. Pita Sharples was at the cabinet meeting yesterday. They've given me no indications anything other than they're happy with the way the relationship's going with the government. Nā rātou te whiringa, nā rātou te tikanga. Koinā pea te ngako, he whānui, he hohonu te kōrero, arā kē atu tōna whakamārama. Jasmine Pearson, Te Karere. Kei te āwangawanga ētahi kei waimehatia ngā tika tiriti a te Māori i raro i te pire hou a te kāwanatanga e pā ana ki tēnei kaupapa nui. Ko ētahi o ngā pātai, ko wai rā te Karauna? He māngai rātou mō te Māori? Kei a Peata Melbourne ngā whakamārama. Koinei te Tiriti o Waitangi, he whakaaetanga ki waenganui i te Māori me te Karauna. It's a bit weak really to say, oh we'll pass on the benefits to you but you won't have any of the responsibilities. He roia Tiriti a Janet Mason. Kua roa ia e hāpai ana i nā tika me nā mātāpono o te Tiriti i roto i te ture. Hai tāna, he huarahi māngere e takahia ana e te kāwanatanga ki te hoko i nā rawa hinonga. Now, that is a bit old-fashioned in this day and age, and a lot of companies are actually making a lot of commercial mileage. Kai te whakaae hoki tēnei roia Tiriti. The, the general trend has been in, in more recent times that um, private individuals and organisations have their own bat or decided whether or not to incorporate um, any reference to the Treaty of Waitangi. Kei raro i te ture hou a te kāwanatanga, ka pupuri tonu ki te Karauna he 51 paeheneti o nā hea, o nā rawa hinona. Engari ko te pātai, kei hea te Māori e tau ana ināianei? They have that treaty relationship or treaty partnership which the trickle down effect of course is that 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 partnership um, affects the the private individual, the private citizen um, in respect of how the government operates. Regional councils and district councils have for years said we, we weren't privy to the treaty, we weren't a party to this, but the obligations have still gone on to them. Now, they are public bodies, um, so, but I, I don't see that there's any difference. I don't see why the government couldn't have legislated for that. Nā reira, ka waiho ki nā ringaringa a nā kaporeihana, he aha te nui o nā hea o nā rawa ka riro ki te Māori i mātāponotia ai ki roto i te Tiriti. Peata Melbourne, Te Karere. Hei tā te Rōpū Māori, ka noho tonu rātou ki roto i te kāwanatanga ahakoa te whakatau e pā ana ki te Tiriti o Waitangi. I Te Whanganui-ā-Tara e whakarongo ana ki ngā pūrongo e pā ana ki te hokotanga o ngā rawa hinonga a Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe Shane. He aha tō whakautu ki te hunga e kī ana me wehe tonu koutou, te rōpū i te kāwanatanga? Ā, Hei tīmatanga kōrero, tuatahi, kāore mātou te whakaae, e kore mātou e whakaae ki tēnei pire i tōna katoa, ka tahi. Ka rua, ka, ko te wāhi ki a mātou, ko te āki, ko te whaiwhai haere i ngā kōrero kua puta i te ao Māori, koinei tā mātou i ngā marama kua hipa ake, ko te whai, kia whai wāhi tāua i roto i ngā nekeneke mō tēnei pire. Ā, ka mutu, mēnā, ahakoa pēhea, ahakoa pēhea, noho mai i te Whare Pāremata, puta rānei, ka pāhi tēnei pire. Nō reira, he painga ka puta mēnā ka puta i te whare, karekau i te mea ka pā, ka pāhi tonu tēnei ture, me tēnei paku, tēnei wāhanga nui nei ki a tāua, mō te Tiriti o Waitangi kua uru ki roto i ngā nekeneke o te pire nei. Nō reira, e mea ana koe he pai ake te iti i te kore? Ko tāku ko te kī atu, kāore he take o te putanga i te whare, mēnā karekau he reo hei tiaki, he wā, he, he pāti rānei e tiaki ana ki te wāhi ki te Tiriti. Koinei tā mātou i whakatinana nei i ngā rā tata kua hipa ake, e kaha ākī i te kāwanatanga kia whakarongo ki te āhuatanga o te ao Māori me tana whakahē, ngā kāhui kaikōrero o ngā iwi, i pērā rawa te āhua, ko, ko mātou anō hoki te Pāti Māori, kaha whaka, i kaha āki i tērā wāhanga kia tae atu ki te taumata e wawatatia ana, kia whai wāhi te Tiriti o Waitangi ki roto i te ture. He pai tēnā tū, engari i te, i te mutunga ake, kātahi anō tātou ka rongo ka mātaki i ngā kōrero i maringi mai i ngā waha o Tumuaki, nē? I kī rāua, ki te kore e ea tēnei hiahia o mātou, ka puta mātou. Koinei e kī nei a Ngāhiwi Tōmoana mā, ngā rangatira pērā i a ia, kua hoki whakamuri koutou, e tika ana kia puta koutou. O, ko, ko te mate o tērā, kua mana i roto i te ture. Ana, kua whai wāhi te Tiriti i roto i te ture. Kua eke, kua eke ki te taumata. Arā anō ētahi pātai i puta i ngā pūrongo, ā, he aha te wāhanga ki, me kī, kaua ki te kāwanatanga, engari ki, ā, ki te, ki te marea whānui tonu. Ā, kai reira tonu ētahi e tohe ana mō tērā wāhanga, ā, ko tā mātou ko te kī atu, ā, kāti, ko te Tiriti o Waitangi he take i waenganui i a tāua, te ao Māori me te Karauna. Ā, koinei mātou i mau tonu ki tērā whakaaro, ana, kua, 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 kua puāwai, kua eke ki te taumata, kua whakatinanahia te kōrero. Ko te mataku nē a ētahi kei waimehatia ngā tika tiriti a te Māori i raro i tēnei momo kaupapa. Kei te whakaae koe ki tērā kōrero? Ko tā, ko, ko te mea nui i roto i te Whare Pāremata, kaua ko tēnei pire i tōna kotahi engari arā noa atu, ko te tiaki i te wāhi o te Tiriti o Waitangi i roto i ngā ture katoa, ahakoa taiao, ahakoa pūtea, ahakoa he aha rānei. Koinei te wāhi ki a mātou te Pāti Māori, he tiaki i tērā wāhanga. He, e tika ana kia, kia mataku ki tērā whakaaro, E tika ana, engari ko, konei te āhuatanga o te noho i te Whare Pāremata, ko te tiaki te wāhi ki a tāua, ana konei te wāhanga ki a au, ki te Pāti Māori. Ko te mataku anō pea a ētahi, a ētahi o nā kaitautoko i a koutou, kei pēnei anō koutou, kei hoki mai anō koutou me te kōrero, pai ake tēnei te iti i te kore, pai ake tā mātou noho ki te tēpu ahakoa he aha nei, ahakoa pēhea nei te whakatau a te kāwanatanga. Ā, tērā, tērā. Engari, ka me pātai anō rā tērā pātai ki ngā Māori katoa e noho nei i te Whare Pāremata. Koinei te mate. I tōna mutunga mai ki te noho i te tēpu, koinei te wāhi ki a mātou, kia, me ngana ki te tiaki te wāhi ki a tāua. Ki te kore, ā, ka noho mātou i, i tua o, i tua o te taiapa, ki waho ake o te tēpu, o te whare rānei, ā, ki reira amuamu ai, engari kāre he paku painga kua puta. Nei kore te Pāti Māori e noho atu ki reira, otirā te ao Māori i, i tuku i ō rātou whakaaro ki te kāwanatanga i ngā rā tata kua hipa ake nei, tērā pea kua rerekē te kōrero i tēnei rā, kua kore, kua ūkuia katoatia te wāhanga o te Tiriti i roto i te ture. Ana, koinei tā te kāwanatanga, tā Nāhinara i pīrangi nei i te tīmatanga. Nō reira, kei te, kua, kua rarau te ngākau, kua tau te ngākau ki tā mātou i, i kite nei, i mahi nei i ngā rā tata kua hipa ake. Me waiho pea nā kōrero ki konā mō tēnei wā. Te Ururoa Flavell, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora Shane.